Hey! Woo! That's it? Mont a ra? De la pinta! Ya. Mont a ra? Ya, mont a ra. Wow. Bon. Nag ur scooter brav zo ganet? Bon, et peus? Un den plijus peus bet? Tranquillik, n'eo ket, n'eo ket gwall domm, mais bon, mont a raio gwelloc'h 'barzh an ti. Allez, deus tre. Degemer mat en Naoned. Oui. Barandi. Allez, pignon. Allez, deomp dezhi. Axel, te zo soner gitar, strollad The Slow Sliders. Peseurt doare sonerezh vez graet ganeoc'h? Pop rock evit an dud hag a zo evit an dud hag a zo e garantez d'am soñj, ur seurt rock karanteziek. A-raok ar Suiciders e selaouen kalz a, a sonerezh hip-hop, funk, petra mod-se, setu traoù evit dañsal. Hag Plijout a ra dit dañsal? Ya, setu. Ivez. Pa oan er skolaj, ober a ren breakdance gant va vignoned ha tout. Ha setu c'hoant 'm eus ivez ober ya, mont war tachennoù all e-keñver ar sonerezh eket e non pas ober nemet rock karanteziek. Ober a rez traoù all ivez? Ya, labourat a ran e-kichen evit kaout un tamm arc'hant. Evit bevañ. Evit bevañ, setu, evit debriñ. Prenañ gitarioù. Ya, prenañ un tamm matos, ya, me zo o lakaat arc'hant da gostez er mare-mañ evit prenañ un urzhiataer, evit gellout enrolliñ ar sonerezh va-unan. Ha te zo denet gant ar skate ivez? Ya. Michel c'hoant gwelet ac'hanout ober skate e Ah ouais? Kreiz-Kerlanvet. Bah ya, moyen zo. Deomp dezhi. Lakaat an toker purme war ar skate n'on ket barrek. Ouais. Ret eo bezañ sur. Monday morning, still it's the thing which has never grown, except the fact that we walk in a dream until the day when we fall in Oh yeah! It's just a phase. Wouhou! Tranquillik! Tranquillik! Bon, ni zo erru war enezenn Naoned. Setu. Manquait pell deus Dali. Non, non, non. Da welar, n'out ket deus Naoned. Kresket 'm eus e Pont-Daen. Ya. Hag da c'houde, bevet 'm eus e Brest. Hag war-lerc'h Brest on deuet e Naoned. Hag amañ 'vez peadra da c'hoari sonerezh. Ha plij a ra din ar gêr-mañ. Ya. Ur spot plijus eo d'ober skate d'am soñj. Mais ya. Diskouez a rez din un tammig? Ar c'hoant 'peus e rafen skate un tamm amañ? Allez. Bah, me peus c'hoant, hein. Deomp dezhi. Allez, zou! Oh yeah! Ah ouais. Ah ouais! Se zo posubl nemet e Naoned. Ha lâret peus din bremaik e peus ur sal evit pleustriñ, eh? Ya. Gant da strollad, Just e-kichen eus gant amañ. mignoned. On a ober un dro? Mais ya. Allez, deomp dezhi. Tro peus bet just a-walc'h da seniñ war leurennoù bras a-walc'h 'vel an transmusical da skouer. Ya, alors n'eo ket erruet alies an dra-se, mais ya, graet hon eus leurennoù. Forzh penaos n'eo ket, evidon n'eo ket ar fait da vezañ war leurennoù bras, hein, c'est sûr, leurennoù pa eo abadennoù plijus pe e-barzh evenementoù plijus. Ha c'hwi zo ezel deus ur c'holektif ivez. Petra eo ar c'holektif-mañ? Savet hon eus ur c'holektif neuze gant ar mignoned hag a zo c'hoari sonerezh ivez e Naoned. Hag a zo ar c'holektif Telgruk a zo anvet. Ha peseurt strollad eo ar strollad all deus ar c'holektif The Ah, Black Bezo, bezo Bantam Lions, ya. Ouais. Bezo Woodrow, bezo Baston. Ok. Piv zo be souvenir. A-drugarez d'ar c'holektif-mañ e c'hellomp kaout studio amañ e Trampolino. Allez, freestyle! Bon Axel? Ya. Mersi bras, hein. Bah, mersi dit, ar plijadur oa evidon. Bah ya, kendalc'h d'ober rock'n'roll evel ma rez, hein. Bah ya, bah me zo vont da genderc'hel, c'est sûr. Eh bah Ha ya. kas a rez ac'hanon bar ger, pe petra? Bah ya, para ket. Cool. N'eo ket fall. Bah non, n'eo ket fall tamm bet. Allez, kenavo Axel de la pétard.